ipinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ibang oras po, Biyernes. So, aldaw iti Biyernes. Ay, weekend. Kuna no sa bali datoy daw tatay. Apo, wala ka uray niyo tibubra niyo tinato gutaw at man sumpay kada kayo datoy programa ng bayan. Tay nga to datoy microphone ko. Tiradpas Ronda ni partner Ruel Arana kini partner Joe Maria Bob iti panagprograma tayo tinato gudaway. 19, ti mabilang, iti bulan ti Disyembre. Innem nga aldaw laanan ti Pasko apo plus 7. So 11 days laanan. May baro tawanan. Ay, apo. Idi laang September 1 ke ang Pasko ay sumapit. Tatanggag goodbye Christmas Stone. Ayan. Goodbye Christmas Stone. Antay talaga mapupuutan ti panawon no kadagiti panawon. Kadagiti nga tiyempo ta napaspas unay ti garaw ti bulbulong apo. Ayan, napaspas unay ti garaw ti bulbulong. So nga antay talaga nga magundaran ti panyempo apo. No muna no kastoy ket talagang uray kay tayo ko mga bumbuntog baset tapno hantay unay lumakay kan bumakay ngayon sige anya karod pay kuna ni Sir Mike a happy heart makes a cheerful face, may your life be as lovely as your heart. Naks najay kagayong kapsat aya najay timay sa kadagiti ko napintas nga pamasungad tayo. Tinaragsak a puso, makita iti rupa nasaliwanwan. Nasaliwanwan. Tibiyag mo kumakat agbalin nakayayat akas iti napnuan iti ayat akas iti pusum nakso so Mike kablawang kay ti daytoy gudaway Merry Christmas naragsak a Pasko magyaman na kiti tultuloy nga pa nang ipapatulod mo dagiti kakasta mabasak man minuhaan magipatulod lata ni Sir Mike so nga ibasak lata so nga kablaawak lata gagayang kapsat apno ti kasta ket adang maikantay latam ti importansya na dagiti narway syempre dagiti magsusuporta iti programa tayo malagip kon yung may idi dito ni Sir Kulkulen sir na yung bigat yung baga ni Bianang ni Samaria kuma baka handa mo ti Bianang muna ti Samaria dagang programa may ti radyo Dear Manang Dear Bianang. No kastigo pati drama tayo di Bianang ke kwa i-record tapos may post ke by ado siguro ti kwa views ken kwa na Dear Bianang. Aling bakit ni Bianang idi ubing pay tatana ke nakarkaromanen ata bimak ore hang bakit peace ay kablaw man ni Bianang ni Chong Arseng anya Chong bunubong kan ti tabako mon dita San Esteban apo kanay nga dumdungag. So nga kablaw man ni ti daytoy gundawan ni Chong Arseng dita.
Laka barbaring nakamonitor man tida ito yung gundaway. Nya nakasaganan jay tabako mo chong. Ya. Good morning. Kan so amin ang Antinelya kablawak pa yung Antinelya. Tang Reni. So amin ditan apo. Ya. Nga barbaring ang dengdengag iti da ito yung gundaw. Amuyo kagayong kapsa ke dati ti may sa kadagiti kwa uray kakasano adalat tamot iti dumdum ngagayam diti programa tayo. Dito yung stasyon DCTP. Apo, jeda dumama, kablawan tayo, jeda dumahaan. So nga, ag-text kayo kuma. Ag-text kayo kuma. Ada mag-number ko. 0939-244-301. Dadya ti text line ko. Apo. 0939-244-301. Dati text line ko, gagayong kakapsat. Uray ka kasanaw. So mabalin nyo lahat ta textan da dyan. Ada dagiti kayo kablaawan. Ta no dadum parte na iti programa da iti panagkablaaw. Ya. Nangruna dagiti birthday. Tao may kami makapag-birthday. Ya. Tano dadum malipatak mat or ano dadum amo nya ti agas ti ko aya. Lipat pamalagip no dadum lipatan kayo kablaon or dapat agisurat ako magkasla Sir Pesto nga nakasurat ano tayo surat kung tuman dagiti ni napunon sapay dato yan pagsurat niya dato din agsurat ako tuman ti kablao ko napipintas oray kastilaang yata surat kung totoo makikita malaglagip ko nakakastalaang di ba di ba ikap moy nabayagan yan ang kablawan ya ni Kap Idol. Yan, ni Kap Idol Romeo Ramos de Tabagani, sir. Yan. Of course, kablawan tayo, suda. Wala labong mon. Sir Mike. Yan labon niya. Nga, nalpas ti Christmas party yun. Nalpas Christmas party yun. Da kami ke intono kanto pailaang December 23. Yeah. December 23. Apo. So nga no kayo mang tadi leben nyo ke mabalilata. Ito yung stasyon. Iya gilatan. Ano ang i-text na kami. Tapos tikas ta ke mamayat. Yeah. Messenger. Oh, 0939-244-301. Oh, naglakad na. Ay, apo. Alas 8, no, sakbay na. Dagiti pa kamo, manipuliti master control. May sa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, nang dalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema iti sangalubungan ngem ada tayo lagta nakaisem napnoan ayat agyamyaman kadagiti bendisyon nga adda alinakam tayo ti daytoy atawen awanen ti kasamitan kapanang rambak iti Paskwa no di kadua iti pamilya iti mangiparik na iti ayat ken agyaman iti apo iti basit ken dakkel abanag en buray na kada tayo toy kapsat ama ken gayemyo Eric Singson kaduak iti kapisi ti puso ani Grace ken si bubukel a pamilya yabrasami iti naragsak a Paskwa ken nakaptiya kuma a baro atawen kada tayo amen.
Sak tayo ita, kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa, isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tay amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Kakailyak dito'y galimuyod. Abersayan kayo iti daytoy nga Paskwa. Nagyamanak iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marikna tayo ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkapsatyo, Mayor Jesse Balingsat. Guyot, galimuyot. Siak ni Corazon Agusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito, ako nasursura kami, sir. Siabot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawidan tatay. Kasi usaran da nga sinuli di ka kapas. Yung tatanawa mo tagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Ti apok tito mo, nababalasan. Na bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ta ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti
Pag sa karandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya tiga iti agorder, sir, nalakadala nga arami din nun. Nagiti apuksan na sa pa idang nag-designan. Sigurado ako, sir, nagtultuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti... Kuan, agla ko, nagadumo nga may gumatang, sir. Lingjak pa kaya kabalan na supplyan nun, sir, nagiti susuki. Ti order. Ta... Agon online dati apok, sir, kada dapat order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kayo, kuyogan pa ni Congresswoman. To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos ti agngina. Hoy, di programa alas 11:12. Gagayong kang kapsat niya dagiti makikita tatan nga damdama ganaya. DJ Japan ada ti nakikasar iti AI. Ada ti nakikasar iti AI gagayong kang kapsat. No AI dajay tao sinan tao ket ada iti it's either ada iti cellphone yeah. Dajay langanan na generate cellphone with no PC. Tatake na at tinay kasano nga tada jay garude kasano garuti ko ada honeymoon. Sabagay damo vibrate man so. Kaya po ay kasyan. Tapos ada datoy ko agagayong kapsat. Sigud nga Undersecretary na ganun yan, Cabral, nga ada nga natinag, di ba? DJ Baguio Road, iya kasay. Ket ada nga natay gagayom nga kapsat, Catalina. Sigud nga DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Aya. Dajay gagayong kapsat. Ket iti report ken iti sigud nga iti balikas ti driver na gagayong kakapsat. Aya. Ket kayo na ni Carlo Hernandez kailian. Kinuna ni Cabral nga dajay idi Miyerkules ti malam ket kinalikaguman na nga imbaga na nga agsardeng dapay lang iti maysa paset iti Cannon Road. Ken in request na nga inkalikagum na nga mabati pay lang isuna pagbit dijay kagayong kakabsat. Idi nagsubli dati driver kalpasan iti sumag mamano nga oras haan na mutin nga makita. Iso nga na insyangkat nati nagbirok isuna. Gamidin an na mabirukan ket adamuten nga nagpatulong dato iti pulisya. Kalpasan na sarakan dan ni Cabral ijay Bued River 20 to 30 meters manipud iti kalsada. So kayo na sa bakras dajay. Apo. Agtutuloy pa lang imbestigaran ti otoridad ti insidente.
daytoy panakatinag ni sigud nga DPWH Undersecretary Cabral gagayem ken kakabsat. So dajay ti latest iti daytoy pasamak iti kontrobersya iti flood control. Siyempre DPWH among yulatan at tigapuna, di ba? Ada dajay sigud winagdama nga sigud latan na nga district engineer dijay parte na iti Bicol area, di ba, nga mapapati nga nagpakamatay. So dato iti latest gagayong kapsat. So ito ikat dajigarod gapo iti kontrobersya pailang kadagiti gudaway kadagiti ghost project kan dagiti iti flood control project. Apo, isu dagiti iti kangrunaan tatta nga makikita nga paka stressan, pakaigapuan iti anxiety, pakaigapuan iti stress dagiti involved gagayem gagabsat, dagiti involved tatan gagayem dayto iti may sa tatan nga dati tatan ti may sa kadagiti latest apo iti daytoy nga di amo nagpakamatay wenno natinag dajay ingkalikagom nagor nga agbati pay laeng iti dayta gudaway baling ang agmuni-muni siguro agmuni-muni ke di amo nga ta CCTV dijay no isuna ket natinag iti dayta gudaway na di ba bakras garod wenno inting nagatibagbagina ajay apo nagrigaten ti sitwasyonen kadagito ing Christmas pa naman mag-New Year pa naman dagita tatta apo ti maysa kadagiti kontrobersya gapuanan iti kontrobersya kuna malanan iti daytoy kontrobersya manipud iti DPWH gagayem kang kakabsat atoy kontrobersya nga maysa kadagiti nang dayeg iti pagilyan tayo nga kadagitoy nga gudtaway agtultuloy pay laeng ket kaswandan adagiti masapul nga makaswanin gaming kadagiti gudtaway apo tapno ti kasta ke adda nga makarubwat tayo meten dagitoy nay kitaan nyo nay alwada nyo bayat nga basbasa na ditoy kadagiti police report at damanan tinatayan gapo ti aksidente gagayem kang kapsat napasamak dita Barangay Sulbek Narbacan Ilocos idi nyatatan idi rabii 7:45 PM daytoy ket babaen iti tinatay boat kunana duada. Oh my goodness. Datoy ket dagitoy kagayong alright ko alanan. Datoy ket babaen iti maysa nga 30 anyos a lalaki nga supermarket employee taga Barangay Narbacan Ilocos Sur taga Iliti Narbacan Ilocos Sur dita Barangay San Jose nagdrive iti red Yamaha NMAX ken datoy bumalasiw gagayem kakabsat nga 65 years old. 65 years old nga resort maintenance personnel kuna namat dita Sulbek. Iti inisyal nga investigasyon datoy lugan agturong iti abagatan. Idi aksidente nga nadungpar na daytoy bumalbalasiw nga lakay kagayem kakabsat manipud iti daya nga agpalaod ket nagresulta ti dayta
data pedestrian ken data driver iti motorsiklo nga nadaanda iti na dumaduma nga sugat iti paset ti bagida gagayeng kapsat na itaray da dijay Ilocos Sur District Hospital Narbacan para iti panakaagas da, but both were declared dead on arrival gagayem kang kapsat. So kaya na saon duada nga natay both kunana aya declared dead on arrival iti ipanakaisang putda dijay ospital gagayem kang kakapsat. Nagrigatan. Daitang sitwasyonen apo. Ya, malaksit ti dayta dapay dagiti aksidente. Ada ti aksidente ditoy saan datoy ditoy Kandon apo dita Langigan segundo. Aya. Babaen iti nya datoy nagkurong-kurong ken at may isa motorsiklo nga Honda Beat gagayong kang kapsat. Yan. So dajay adapay ditoy adapay may isang aksidente dita Magsinggal. Magsinggal. Adapay ti aksidente dita Tampugo Santa Cruz. Gagayam. Idi kalman amin dagitoy. Adapay dito'y Kalawaan Bypass Road apo. Dita Kalawaan Bypass Road. Alas 10 tibigat idi kalman. Alas 10 tibigat idi kalman. Apo. Sudajay. Alas 8:22 sakbay na dagiti pa kamo manipud iti master control. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat kin kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, as inta ko pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay ti agina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. Dito'y suyo ket isu dati ti payout ti distribution ti cash assistance nagkaput ti DSWD AX. So that nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay, so aming nga victims ti Typhoon Egay di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, adamot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD.
of Christmas, fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, hugas sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Do it right. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits mo na go. Sa healthy Pilipinas. Her achievements and contributions are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang langit kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag pisyudad, agton, agbyag manalo ng tambakon. Agbyag tayo ang Diyos kaya kinakatakayan. Mabuhay Apo, Bicandol City, and our province of Ilocos Sur. Happy Tobacco Festival 2023! Naimbag narabi kada tayo amin Happy Tobacco Festival. Pangagday man apo ni kapigsaan kapalakpak tayo. Congratulations kada tayo amin apo. Happy Tobacco Festival. Kat palakpakan tayo apo ni pagbangi tayo para hindi napintas na tayo pa nag-celebrate the City Fiesta. Thank you very much and congratulations to each and everyone. Okay, mabuhay kayo sa kayamin na participants in street dancing. Para Sky Parade, Waikaya and San Jose!
ay ko di nabara kablao ko iti daytoy a Paskwa sa probinsya ak ditoy Ilocos. Sapay ko mga ti baet iti paspasamak iti a tiempo saglapen tayo ti bendisyon ken iti kinaragsak ti panangrambak tayo ti kapitasan a selebrasyon tayo a Kristiyano. Manipod iti pamilya naragsak a Paskwa ken nagasat a barutawen tayo amin. Kaya anak ken kapsat yo Bungal Boy Hernelia giyaman ako nay. Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga mamo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada bilit mabalin mo dagito belt bags dagito backpacks kaskada daduma pa nga makunang pasit dagiti laga orean niya nga disenyo kabailan dagito nga pataudin. Ay katuon apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumuti biyang ta danunan dagito no ada kasapulan. Agtutuloy ti programa kagayong kapsat. Oras na maten para itiin tayo panagpito-pito. Iti dati yung gudaway. Biyernes tata. Inasawan. Into no bigat. Maalanton. Dajay dagijay kwa. Dagijay stabs. Iti pito-pito plus nga napanyo no napang kayo gimatang kadagiti putika. No? Ti ginatang yu ketalo para iti pito-pito libre ang kape mo ngayong Pasko. Ayun. Ha? So, tunubigat gamin 20, di ba? Isut yung muna nga panaka ala dagita nga stabs gagayong kakapsat. Isuday ta ti umuna nga panaka bulan ng tumo into no Lunes. Yeah? Mabalimpay kumamakam. Yeah, mabalimpay kumamakam. So masapol nga gumatang kayo ti talo a blister iti pito-pito plus herbal capsule. Anyway, kasapulan tayo may ti dati nga panawon. Takwa garod.
masapul nga iwanan tayo ti salon at tayo. So, talo, tigatangan nyo, tapno madaan kayo ti stab. Yeah? Nga, suratan nyo tinagan, address, cellphone number, kan reason. Reason, baka di amaw. Kanya ki di ati sagsagabaan nyo. Kasla ko pampababan ng kolesterol or maintenance. Kasla kasi ko or protection kontra iti diabetes. Kasla kasi ko So, dajay, gagayim kang kapsat. So, talo data. Tigatangan niyo, tapno may kang kayo iti stab. Plus, dapay kape na ngayon sigida. Paggatang nyo, may kang kayo sigida ti kape. Dajay. Tapos, dajay, suratan nyo, data, no ada dagajay leben nyo, dagajay norurnong nyo, ide, mabalin nyo ngay sukat. Tano, dajay nornong nyo kaadaw, no 15, no 15 blisters, may kang kayo matlaang iti stab, plus herbal oil mat. Ngam no talulaang herbal coffee. Nyati kay katyaw, So dajay gagayong mga kapsat. So no gumatang kayo, pwede isukat yaw, data. Kay kulay palagip, nga talulaang datoy, tuno 22, 29, ken 6 lang tirapol, so pagbiit lang. Ang akasyay, kabayag dati apo, dati pa-promo, tipito-pito plus herbal capsule, ang akasyay, kabayag, talulaang nga bunutan dati, December 15, aging gana, January 3 laang. So, nurnungan nyo, ginggan mauday, ay, sos, datan So, dati, upat ti mga bak, apaw, dati, umuna ke, nasyat lang, no, ado kayo nga nang isukatan. Ti problema, no, basit kayo nga nang isukat. Damdamo garod, no, dadto mo pailaang. Damdamo pers. Dati atin nalalakat ti tsansa nga mga bak. Apaw, nalalakat ti tsansa nga mga bak. Nga man naman kayo sa wan, nga no, ang kayo may raman dati nga week, anto mabalinan, adanto pala second week na, adanto pala third week na. Apo. So, dadya ti may isa, kadagiti pagimbagan, gagayam kang kakapsat. Iti dato'y tumtumaryo iti pito-pito plus herbal capsule. Ken kape, agkap-kape, kape ka, awan pala promo na, capsule pala ang gagayong kakapsat. Anyway, maya mat no kwa. So gumatang kayon, apo, kadagito yung gudtaway. No gumatang kayo din, so awan unay problema yon. Kaya nasawan, dati or-ornong yon. Ada inor-ornong yon. Ngam no, awan ti inor-ornong yon. Dadyan sayang mat. So dajay, apo, libre ang kape mo ngayong Pasko. Naks. Hala nga kape, libre ang pagsapsapo mo ngayong Pasko. No 15, dati isukat mo, apo. Dajay. Into no Lunes, adanto ti draw na datan, apo. Into no Lunes, alas 7, alas 8, alas 10, ken alas 2. Apo, dajay ti panakadraw na. Dagitoy. Ganasan. Ganasan. Dajay, apo. Ay, gara kayo, happy birthday. Kadagiti aming birthday. Ay, uncle. Apay, birthday mo tata, uncle. Uncle Ray. Nakita mo dito, apay, tata ti birthday, uncle. Happy birthday. Naman. Tidak ito yung good daway. Iti panag-birthday. Gagayong kang kapsat. Sumuti nakita dito Uncle Ray. May you have more birthdays to come. Next. Tapos, happy birthday kini
And then, ay, ni Nemesio Pasyon, idol! Happy birthday! Tida ito yung guta. Wala takabla man ni Nemesio. Naragsak nga ingka nagkasangay Lodi yon. Ay, happy birthday ni Mesyo. Iti datoy ingka panag HBD iti daytoy ing aldaw yun. Nakita. Kan ni ayan na dagiti dado mapay nga wa. Ayan nan. Sino pa'y? Ni Ana Marie Gaspar Antalan. Ayun. Happy birthday. Ay, Sir Marlon! Ayan, ni Sir Marlon Hipuna. Birthday na gaya. Mitida ito yung aldaw. Sir, happy birthday! And may you have more birthdays to come. Ayun. Kaya dagiti dado pa yung agbo-birthday, gagayong nga kapsat. Yeah. Happy birthday kada kayo amen. Kan kadagiti nakarwar iti LTE, di ba? Licensure examination for teachers. LET. LTE. LET apo kadagiti agbo-birthday nakarwar gagayong nga kapsat. Aya kadagiti agbo-birthday kan kadagiti nakarwar iti LET iti dayto yung gudtaway. Congratulations kada kayo amin. Sakbay na dagiti pa kamo manipod iti master control. Una-unay, mangkablaw ka kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman unay kada kayo to'y puso kanritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman unay, Diyos agnina kada kayo amin. Yabrasak man ti
naragsak ken napnuan ayat akablaaw ko iti daytoy a Paskwa. Sapay kuma tati mensahe ti apo tayo nga ni Jesus. Iso kuma ti adda nga mangtignay kada tayo tapno iti kasta. Maiparik na tayo met ti ayat ti tunggal maysa. Agari kuma kada tayo ti kapya ken agtultuloy kuma ti salunat para iti bagbagi tayo ken pamilya tayo. Manipod pamilya ken kakailyak ti ili anarbakan. Toy kumapkablao kada kayo. Mayor Edna Cabalo Sanidad, agyaman akunay. God bless us all. Narbakan na isang sangayan. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous World Tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman ak kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. no nyaman ti programa da no nyaman ti fundraising da nyaman livelihood ti mapanunot da kanya-kanya isuda amin. So from my part the seed funds da di nang rugida lagi donarak idi, and then every year adamot ititad ko additional na seed fund just to adapt na the continuity da dito raramidan da and to show my support da dito raramidan da makita na very active and very motivated to do good for their own community no nyaman ti local community da kahit natulungan ket adatuyak nga mamsuporta kanyada.
Ay, tuloy-tuloy gagawin kapsat ti programa tayo ti daytoy Gundaway. Alas 8:52 mo tayo. Baka datapay ni Boss Jerain para iti programa da ni partner ni iti Compares, ya. Ket nay awag to yan. Umot na babating nga oras. Umot na po. So nga pinakadan. Manipod technical side, kadwa tayo ni partner Rowel, ni partner Jom, tuyo mo tayo biyang, dahil talan, Happy Weekend! Apo, kadwa tayo amin, Merry Christmas and Happy New Year!